Este es Jim Henry Trotter. Vivía con su madre y su padre en una casa pequeña cerca del mar. ¡Te atrapé! ¡Feliz cumpleaños, mi vida! Rápido, apágalas antes de que lo haga el viento. Antes pide un deseo. Era una vida muy bella. Había cariño y tenían ilusiones. ¡Miren! Esa nube parece un camello. Y la de allá parece una máquina de tren. Y ahí está el edificio más alto del mundo. No la veo. Intenta verla desde otro ángulo. ¡Ya la veo! Esto es Nueva York. Iremos en un barco grande en el cual cruzaremos el mar. Subiremos hasta lo más alto del edificio. Los tres. En lo alto del mundo. ¿Y ahí hay niños como yo? Cientos de niños. Es un lugar maravilloso, Jim. Donde los sueños se hacen realidad. Luego, un día, algo terrible ocurrió. Un rinoceronte enfurecido apareció de la nada y se tragó a la madre y al padre. Sus problemas de haberlos tenido terminaron en 35 segundos. Pero los problemas de Jim apenas comenzaban, porque ahora vive aquí con la tía Sponge. ¡Levántate, gusanito holgazán! Y la tía Spike. ¡Ya desperdiciaste 4 minutos del día! ¡Míralo! Haraganeando y dormido, cuando hay tanto trabajo que hacer. Hierbas que arrancar, leña que partir. ¡Trabaja, trabaja, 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 trabaja! Estos insectos son horribles. ¡Ay, he sido siempre! Te aseguro, hermosa como rosa. Alimenta tus ojos con mis facciones. Mira mi bella nariz. Y mira mis rizos de seda. Y si me quito ambas medias, verás mis delicados deditos. Pero no lo olvides, mi querida Sponge. Lo abultado de tu pancita. Nueva York. ¡Gusano holgazán! ¿Quién te dijo que dejaras de trabajar? Partí la leña. ¿Un folleto de viajes? ¿Cómo te atreves a pensar en viajar? Este es el único hogar que tendrás. Nadie más podría tolerar un tonto don nadie como tú. ¿De dónde sacaste esto? ¿De dónde? Papá me lo dio. Dijo que iríamos algún día. Era un hombre tan tonto. Muy tonto y siempre soñando. Fue lo que lo mató. ¿Y a tu madre? Andaba por los cielos en lugar de andar por la tierra. Ni siquiera vio al rinoceronte. Eso es cierto. Y la bestia te tragará a ti si no te comportas. Así que saca esos sueños tontos de tu cabeza y ponte a trabajar. Cuidado, Sponge, no eches a perder ese cuerpo de sílfide. ¡Cállate!
¿Sí? Terminé lo que tenía que hacer. ¡Qué coincidencia! ¡Se terminó toda la cena! Sponge, no digas eso. Hay algo especial esperándote en el horno. Oh, déjame adivinar. Lo que hay no le parece. ¿Dónde crees que estás? ¿En el palacio de Buckingham? ¡No te queremos ver! ¡Anda! ¡Vete! Oye, será mejor que no hagas tu telaraña en esa ventana. Spike y Sponge pueden verte y odian a las arañas. Pero yo seré tu amigo. Me llamo Jim. Así me llamaban. Me llamo Jim. Siempre ha sido así. No debo olvidar si estoy solo alguna vez o si siento ya temor. Mi nombre es Jim. Aquí hay algo que nadie ha visto. Hay un sitio que he soñado, muy lejano está. Mucho, mucho, muy lejano está. Es la gran ciudad donde vive esa gente que quisiera ver. Pero mucho, mucho, muy lejano está, tras el mar. Diciendo Jim, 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 qué día tan hermoso hoy verás. Jim, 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 qué alegría que viniste acá desde mucho, mucho más allá. Me llamo Jim, Jim, Jim. Y ahora, buenas noches. Eso quisiera hacer yo. ¿Quién lo impide? No tengas miedo, Jim. No te haré daño.
¿Cómo sabes mi nombre? Sé mucho más que tu nombre. ¿Qué dirías tú si yo te dijera que la solución de todos tus problemas está aquí? Dentro de esta bolsa. ¡Oye! ¡Es mi...! ¡Claro que sí! Anda, Jim. ¡Mírala! Hay más magia en estas cosas que en todo el mundo en conjunto. Pero... ¿qué son? ¿Lenguas de cocodrilo? ¿Lenguas? Mil lenguas viscosas y largas de cocodrilo. Hervidas en la calavera de una bruja durante 20 días y 20 noches. Y... los dedos de un chango joven, hígado de puerco, el pico de un loro y 3 cucharadas de azúcar. Hierve todo y luego... que la luna... haga lo demás. Tómalas. Y cosas maravillosas pasarán. Cosas que ni tú has podido soñar. ¿Cómo qué? ¿Cómo qué? Nunca más serás desdichado. Y... lo eres y mucho. ¿Cierto, Jim? No era tu destino, ¿sabes? Y el lugar con el que sueñas no está tan lejos como crees. La ciudad de Nueva York. Y se acercará mucho más en cuanto des el primer paso. ¿Pero cómo? Esto no tiene sentido. Tal vez aquí no. La solución está aquí. Y la magia está aquí. Y bien, Jim, ¿qué decides? Ahora escúchame, Jim. Que no se te escapen, porque si no, harán su magia con quien quiera o lo que sea que vean primero. ¿Entendiste? Bien. ¡Tropecé! ¡No seas grosero, niño tonto! ¡Golpéalo, Sponge! ¡Ay, no es hora! Eso te hace el niño más afortunado del mundo. ¡Ahora entra y vístete! ¡Spike! ¡Mira! ¡Un durazno! ¿Un qué? ¡Un durazno! ¡Y en esa rama! Ese viejo árbol nunca ha tenido ni una hoja, mucho menos un... ¡válgame el cielo! ¡Sí es un durazno! Y es bastante grande, además. ¿Cómo cortarlo? El muchacho. ¡Anda, sé buen niño! Trepa hasta arriba y corta el durazno para tus titas. ¿Podemos comerlo? Por supuesto que lo compartiremos. ¡Tu tía Spike y yo! ¡Ahora trepa! Espera. ¿Qué? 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 ¡Está creciendo! ¡Mira! ¿El muchacho? ¡El durazno, tonta! ¡Mira! ¡Oh! ¡Baja! ¡Pero no me haré daño! ¡Que bajes! ¡Qué durazno! ¡Qué durazno! ¡Mira, Spike! ¡Sigue creciendo! ¡No estoy ciega, tonta! ¡Lo estoy viendo! ¡Ay! ¡Oh! ¡Es un milagro! ¡Cuidado! ¡Oh, santo cielo! ¡Mira! Cosas maravillosas pasarán. Es lo que él dijo. ¡Cállate, lombriz! Esto no tiene nada que ver contigo, así que no te acerques.
¡Oh! ¡Qué aroma, Spike! ¡Qué aroma delicioso! ¡No! Es aroma de mucho dinero. ¡Venga, venga! ¡Vean el durazno gigante! ¡La octava maravilla del mundo! ¡Tengan su dinero listo, damas y caballeros! ¡La oportunidad de la vida! ¡Compren sus boletos! ¡No se puede espiar! ¡Tengan listo su dinero, damas y caballeros! ¿Puedo tocarlo? ¿Tocarlo? ¿Quieres tocarlo? ¡Después querrá probarlo! ¡No puedes entrar! ¡La niña tiene ideas de ladrona! ¡Lárgate! ¡Sí! ¡Vete! ¡Oh! ¡Sponge! ¡Oh! ¡Una fotografía! ¡Y otra! ¿El mejor lado? ¡No puede pasar con cámara! ¡Pase usted! ¡Adelante! ¡Caminen! Lo siento, padre. Esto cuesta. Gracias. Perdone. ¡Vamos, niños! ¡La última oportunidad del día! ¡Yuhu! ¡Ven acá! Dime, tía Sponge. ¡Ay! ¡Qué elegante te ves! Quiero jugar con los niños. ¡Oh! Los niños se han ido. Puedes jugar con esa basura. ¿Basura? Y no pienses en acercarte al durazno. Y si lo haces, no olvides que no mataron al rinoceronte. Óyeme, ¿a dónde piensas ir ahora, Yankee? ¡Me vuelvo loco! ¡Quiero echar un vistazo! ¡Planear cómo escapar de Spike y Sponge! ¿Escapar? ¿A dónde? ¡Nos pisarán! ¡Matarán! ¡Aplastarán! Nadie va a aplastarte, mi querido amigo. ¡Mides ya 2 metros! ¡Blanco más grande! ¡Que vengan esas brujas! ¡Yo puedo con las dos! ¡Soy invencible! ¡Soy indivisible! ¡Soy! ¡Son Spider y Sponge! ¡Nos encontraron! No, no, es el niño de la casa. ¿Cómo te llamas? Garrapata tonta. Creí que era gusano podrido. No, así te dicen sus horribles días. Su nombre es... bueno, es... Es Jim. ¡Mira lo que has hecho! ¡Qué susto le diste! ¡Por favor, no me coman! ¿Comerte? ¡Oye, luciérnaga! ¡Danos más luz! Yo soy vegetariano.
Yo como tierra. Nadie te va a comer. ¡No! Solamente te sacará los sesos. Es lo que te haré a ti. ¡Ay! ¡Rápido, arañita! ¡Oh, pero qué mal educados! No tienes por qué tener miedo, pequeño. Pero son enormes insectos. Interesante, ¿verdad? Todos hemos cambiado. Y tú también, Jim. El viejo, el que me dio las cosas verdes. Él dijo cosas maravillosas pasarán. ¿Dijo cosas maravillosas del sultán? No, querida señora. Cosas maravillosas pasarán. Pobre luciérnaga, es un poco sorda. Pero yo, sin embargo, tengo un oído exquisito. Sí, pues escucha esto. ¡Ya vámonos de aquí! ¿Abandonar la colina? No puedo, el rino me comerá. ¿Rino? Por favor, jovencito. He vivido en esta maldita colina por décadas. ¿Rinocerontes aquí? No. Salvo por Sponge. Le doble el tamaño al rino, ¿no crees? Y dos veces más peligrosa. Mi vida pende de un hilo a diario. Tuve que mandar a 300 de mis hijos a lugares más seguros. ¡Ja! ¿Sí crees que esconderme en piedra sólida es divertido? Yo ya no recuerdo lo que es divertido. Es porque has estado aquí mucho tiempo. Ahora escúchame. Conozco un lugar que te refrescará la memoria. Ciudad brillante, vamos allá tú y yo. Donde insectos hay y comida abundante. Quisiera en tren y brazos atrapar un millón y darles fuerte apretón. Noche y día, diversión, ciudad brillante. Es un gran sitio, vida ideal por fin. ¡Sí! ¡Vida ideal por! Di, gusanillo, a la luna has visto tú por el cielo deslizar. Un tronco ahí por la ciénaga. ¡Humo maloliente! A mí me suena bien, y a los demás también. Mas yo prefiero el sol brillar. Un lindo parque en la ciudad quisiera yo. Flores por doquier, niños ver rodearme. ¡Lo adoro! Y en un bebé aterrizar lo máximo, máximo. Vida ideal por fin. Vida ideal por fin. Vida ideal por fin. Plática elegante. Ciudad brillante. Muy elevada opinión. Ahí yo voy. Un estímulo al intelecto. Tal vez para ti. Y alguien querido para compartir. Será lo máximo, máximo. Vida ideal por fin. ¿Eso vida es? Vida ideal por fin. No es suciedad. Vida ideal, vida ideal. Vida ideal, vida ideal por... ¿Dónde te escondes, pequeño? Ahora, amigos, voy a hacer de las mías. Mira todo esto. ¡Está asqueroso! ¿Dónde estás, gusano miserable? ¡Ah! ¡No es a ti! ¡Es a mí! ¡No te vayas a acercar al durazno! Por favor, que no usen insecticida. Eso es lo de menos. Verán al yanque allá arriba y traerán balas. Eso le pasó a mi hermano. ¡Eso es horrible! Lo partieron por la mitad. Ahora tengo dos medios hermanos. ¡Shh! ¡No se escucharán! ¡Yuhu! ¿Dónde estás? Creo que anda cerca el rinoceronte. Ah, esto será pan comido. Ahora sí oí algo. ¡Abróchense los cinturones! ¡Ah! ¡El auto! ¡Esto se mueve! ¡Se mueve! ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Ya! ¡Vámonos! ¡Prisa! ¡Apresúrate, Sam! ¡Apresúrate! ¡No lo aplastes! ¡Estás rodando!
¡Ay! ¡Alguien me pellizcó! Perdón, creí que eras la araña. ¿Qué fue eso? Perdón, creí que eras el cien pies. Oye, luciérnaga, danos más luz, por favor. No te oigo, querido. Tengo que encender mi luz. ¡Ay! ¡Ay! He perdido la dignidad. Tranquila. Ahora mismo te voy a poner de pie. Gracias, Jim. ¿A dónde vas? A ver dónde estamos. ¡Vaya! ¡Qué bello! ¡Bello, bello! ¡Ay, mi pobre espalda! ¡Oh! Fascinante, ¿verdad? ¿Qué? ¿Qué cosa? Dime, no me dejes colgado. Estamos a mitad de, ¿cómo decirlo? Un enorme charco. ¡El charco más grande de todos, arañita! Oh. ¡El Océano Atlántico! Técnicamente, el Pacífico es más grande. ¡Bueno! ¡Eso sobra decirlo! ¿Pero hay tierra a la vista? Nada más que cielo azul y aguas claras. ¡Oh! ¡Ha sido culpa tuya! ¡Oye! De no ser por mí, estaríamos en manos de las dos brujas. El anciano con sus cosas verdes, ¿acaso te explicó a dónde irás? No. Dijo que la solución estaría aquí. ¡Mi folleto de viajes! ¡Y miren! ¡El durazno! ¡Iremos a la ciudad de Nueva York! ¿Nueva York? ¡Allá me adoran! ¡Estupendo! Tienen un parque lleno de hojas para ti, Mariquita. ¡El Parque Central! Y muchos escondites oscuros. ¡Cabarets! Y muchos conciertos y museos. ¡No olvides el Estadio Yankee! ¡Pero y para mí! ¡Tienen kilómetros de túneles subterráneos! ¡Sensacional! Papá dijo que es donde se realizan los sueños. Vida ideal por fin. Vida ideal por fin. Vida ideal por fin. Vida ideal por fin. Vida ideal. Vida ideal. Vida ideal. Vida ideal por fin. Nueva York entonces. Pero ¿cómo llegaremos? ¡Yo los llevaré! ¿Tú? ¡Claro! He navegado todos los cinco mares. Desde los arrecifes cálidos de Bora Bora hasta las playas heladas de Trípoli. ¡Comodoro Cien Pies! Solían llamarme. Siete. ¿Eh? Son siete los mares. Y Trípoli está en el subtrópico. Comodoro. ¡Recojan velas! ¡No hay velas! ¡Aticen máquinas! ¡No hay máquinas! ¡No puedo trabajar con esta tripulación! ¡Vaya! Aquí estaremos hasta que quedemos como pasitas. Poco probable. ¡Qué alivio! Es más fácil que nos ahoguemos. ¡Oh! ¡Oh, no! ¡Ya sé! ¡Podríamos! No, es una idea tonta. ¿Comparada con qué? ¡Oye! Bueno, podríamos ir volando. Tiene razón. Es tonta. ¿Cómo lo harías, Jim? Con las gaviotas, pero necesito hilo. ¡Ah, claro que sí! Por aquí habrá muchas tiendas donde comprarlo. Yo tengo hilo. Mucho hilo. Y carnada. Para pájaros. ¿Pájaros? ¿Dónde crees que puede haber carnada para pájaros si estamos a la mitad del... ¡Oh, no! ¡Oh, no! ¡Se han vuelto locos! ¡Ah! Todos se han vuelto locos. Lo que sea menos pájaros. ¡Tranquilo! ¡Aquí estoy! ¡Ahora muévete! ¡No! ¡Pero no vendrán si no te mueves! ¡Exacto! ¡Y no me obligues! ¿Ah, no? ¡Eso no es justo! ¡Los pájaros masticaron a mi mamá! ¡Ya basta! ¡Ahí viene la primera! ¡Listos para tirar allá abajo! ¡A mis hermanas también se las tragaron! ¡Tiren! ¡Funcionó! ¡Tengo una! ¡Shh! ¡Oí dientes! ¡Dientes grandes! ¡Que desgarran! ¡Suena a rinoceronte!
¿En el océano? Científicamente imposible. Yo también oigo algo. Oh. Es un banco de atún. Algo lo está succionando como una máquina. ¿De qué hablas? Observa eso. ¡Es un tiburón gigante! ¡Creo que viene hacia nosotros! ¿Qué hacemos? ¿Qué hacemos? ¡Las gaviotas! ¡Es la única esperanza! Las necesitaríamos a todas y algo más. No lo lograremos a tiempo. ¡Usemos la tela de araña como red! ¡Deprisa! ¡Hacia acá, cielito! ¡Muévete, lombriz! ¡Eso nos salvará! ¡No puedo! ¡Ya no tengo fuerzas! ¡Ven! ¡Yo te ayudo! ¡A comer! ¡Aquí hay una salchicha larga y fresca! ¡Venga, pajarito! ¡Ya está! ¡Denme los lazos! ¡Rápido! ¡Ten paciencia! ¡Solo tengo 12 manos! ¡Se está acercando! ¡A volar, gaviotas! ¡Ay, no! ¡Oh, cielos! ¡Ay! ¡Ay! ¡Sube, Jim! ¡Atrápalas! ¡Auxilio! ¡Patanes! ¡Rufianes! ¡Degenerados! ¡Hagan su mejor esfuerzo! ¡Con todas sus ganas, pajarracos! ¡Vamos, tiburoncito! ¡Lindo tiburoncito! ¡Oh, no, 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 tiburoncito, no! ¿Qué pasa por meterte conmigo, sardina vitaminada? ¡Soy de Brooklyn! ¡Pomplinas! Todos los de a bordo mostraron extraordinaria valentía. ¿Que no vieron a Doña Mariquita arriesgar la vida y las alas golpeando a esos brutos en la nariz? Bueno, es que eran muy malcriados y no tolero la malcrianza. Hemos olvidado una cosa. Todo lo que hicimos fue parte del brillante plan de Jim. ¡Que sí funcionó! ¿Verdad? Propongo 3 hurras para Jim. Hip hip. ¡Hurra! Hip hip. ¡Hurra! Hip hip. ¡Hurra! ¡Nueva York! ¡Allá vamos! ¡Quiera que seas! ¡No te me acerques! ¡Lombriz, soy yo! ¡Oh, Jim! ¡Gracias al cielo! ¡No deberías asustarte así todo el tiempo! ¿Por qué no? ¡Te vas a enfermar! Cuando yo tenía problemas, mamá y papá me decían que lo viera desde otro ángulo. ¿Cómo? Primero yo era carnada para pájaros y tiburones. Supongo que se podría decir que nos diste alas para volar y derrotaste a un tiburón gigante tú solito. ¡Y sin manos, ¿verdad? ¡Exacto!
¡Exacto! ¡Eres un héroe! ¡Ah, sí! ¡Soy la Lombriz Maravilla! ¡Ya lo creo! Quiero comer. ¿Estás seguro de que sabes a dónde vamos? No sé cómo puedes navegar sin una brújula. Hace mucho calor aquí arriba. ¡Estoy asado! ¡Suelta ese pájaro! ¡Pero me muero de hambre! Tal vez tenga unos panecillos por aquí. Vamos a ver. ¡Comida! No mucha, pero es... ¡Un momento! ¡Oye! ¿Necesito comer? ¡Mi metabolismo es más alto! ¡Tonterías! ¡No, suéltame! ¡No te atrevas! ¡Ey, necesito comer! ¡Dámelo! ¡Suéltame! ¡No, dámelo! ¡Ey! ¡No! ¡Eso no es justo! ¡Mira lo que has hecho! ¡Vamos a morir de inanición! ¡Y lentamente! ¡Oh, no! ¡Eso sería lo fácil! ¡Moriremos lenta, terrible, dolorosamente! ¡Nadie se morirá de hambre! ¿No lo ven? ¡Tenemos suficiente comida para 5 viajes! ¿Comida? ¿Dónde? ¿De qué estás hablando? Toda nuestra nave está hecha de comida. ¿Qué niño tan listo es Jimmy? ¡Se parece a mí! No tiene tantas mañas. ¡Delicioso! Mejor que áfidos. Mejor que mariquitas. ¿Qué? Oh, perdón. ¿No es tierra? ¿Pero no está mal? ¡No está mal! ¡Es lo mejor que he probado! ¡Y créanme, he probado muchísimo! Platillos muy extraños, deliciosos yo probé. Jalea vil de insectos mil con lodo al cenar. Ratón y arroz pedí por 2. Asaditos ordené, sin olvidar al preparar con mugre sazonar. Me encantan los mosquitos embarrados en un pan y un festín de puerco espín quemado me lo dan. Y carne rancia de dragón barata costará. ¿Y vendrá con salsa? Si quieres en barriles por express la mandará. Si quieres en barriles por express la mandará. Mi cena de cumpleaños, ¿sabes qué regalarán? Fideos, pelos feos, en tajadas de lombriz. Y bastante apestosas, de armadillo patas dan, curtidos muy sabrosos, pero tapen su nariz. ¡Buen durazno! ¡Buen durazno! ¡Buen durazno! Adoro los tentáculos tomados con el té, si ranas son Bedoya Dragón, y tú también lo sé. Basura es rico, entre mes mejor ya no se ve. No se ve. Inútil es decir que casi nada yo gasté. Buen durazno, buen durazno, con sal. Inútil es decir que casi nada yo gasté. Ahora, compañeros, les diré lo esencial. Panzarrón. Tuvimos suerte de encontrar comida especial. ¡Qué puntería, Comodoro! Sin duda alguna yo me llevaría un costal. ¡Fuera de aquí! Para mordisquear. Mordisquear. Saborear. Saborear. Buen durazno, buen durazno,
Venga. Miren esto. Siempre estás sola, ¿verdad? Prefiero estar sola. Yo antes estaba solo, ¿sabes? Pero es mucho mejor tener amigos, ¿no crees? Eso no lo sé. Ellos también serían tus amigos, es decir, los otros, si los dejaras. No, es normal que me tengan miedo. Eso no lo puedo cambiar. Eres muy amable conmigo. Será porque fuiste amable conmigo primero. ¡Eres la araña de mi ventana! Fuiste mi primera amiga. Bueno, desde que fui a vivir con mis tías, ellas me odian. ¡Shh! No pienses en eso. Pero ¿y si nos encuentran? ¿Y si no llegamos a Nueva York? Me moriré si tengo que regresar como estaba. No pueden obligarme. Nadie puede obligarte a hacer nada, Jim, si tú no los dejas. Eres un niño valiente. Duerme. Has tenido un día agotador. ¡Nos está tragando nuestro durazno! ¡Ve por él! ¡No te nos vas a escapar! Eres la deshonra de tu filum, clase, orden, género y especie. ¡Dilo en español! ¡Eres un asno! ¿Dónde estamos? ¿Qué pasa? Encontré a este mentecato dormido al timón. ¡Estamos perdidos! ¡No estamos perdidos! ¿Y dónde estamos? ¡Por el norte! O tal vez muy, pero muy al sur. ¿Y cuál es la latitud y la longitud? Oye, oye, oye. ¡Eso es algo personal! ¡Dijiste que sabías navegar! ¡Dijiste que conocías el mundo! ¡Dijiste que habías ido a Bora Bora! ¡Bueno! ¡No a Bora Bora en sí! ¿No fuiste a las playas de Trípoli? ¿Dije Trípoli? ¡Quise decir trópico! ¡Eso dijiste! ¡Jamás has escuchado tanta basura! ¡Charlatán! ¡Esperen! Si dice que conoce el mundo, ¡conoce el mundo! ¿Verdad, amigo Cien Pies? ¿Verdad? Bueno... Es que antes vivía entre dos páginas de National Geographic. ¡Una revista muy buena! Oh. ¡Buenas fotografías! ¡Incompetente! ¡Papanatas, necio! ¡Ya basta, saltarín! ¡Son palabras mayores! ¡Defiéndete, defiéndete! ¡Vamos a ver cómo peleas! Oh. ¡Vaya, qué tino! ¿Vieron lo que acaba de hacerme? ¡Te lo merecías! ¿Qué haremos ahora? ¿Y a dónde iremos? Es fácil, pequeño. Solamente hay que ver las coordenadas. Luego usar la triangulación para encontrar la ruta directa a Nueva York. ¿Hay esperanza? ¡No seas ridículo! ¡No hay esperanza alguna! ¡No tenemos brújula!
Nunca llegaremos a Nueva York. Vamos a quedarnos aquí para siempre. Quedaremos congelados como estatuas vivientes. Estatuas vivientes muertas. Sin escondites oscuros y remotos. Sin lindas hojas en el parque. Sin ciudad donde los sueños se realizan. ¿Esos barcos tienen brújulas? Sin duda, pero salir en estas aguas heladas sería la muerte segura. Solo un tonto se atrevería. ¡Ajá! ¡Jerónimo! ¿Qué fue eso? ¡El cien pies saltó al agua! ¡Santo cielo! ¡Ha cometido pesticidio! ¡Todo ha sido culpa mía! No todo el crédito es tuyo. Yo también ayudé. Tengo que ir por él. De ninguna manera pescarás el resfrío de tu vida. Pero es mi amigo. Jim tiene razón. El cien pies es uno de nosotros. Sube a mi espalda y iré contigo. Más vale que lo cuides muy bien. Eso lo prometo. Quédense cerca del hilo. Cuando sientan dos tirones, sáquenos. ¡Esqueleto! ¡Lotería! ¡Una brújula genuina! Creo que necesitas que te aceiten, Capi. ¡Gracias, señor! ¡Y ahora me retiro! ¡Hey! ¡Ay! ¡Debí traer cinturón! ¡Santo Neptuno! ¡Ay! Oigan, amigos, tengo un largo historial de problemas de espalda y no quiero que quede más largo. ¡Ay! ¡Eso se sintió muy bien! ¡Es el gran leñador que viene a ayudarme! ¡Ay! ¡Uy, amigo! ¡Tu puntería está baja! ¡Me la partiré en dos! ¡Oigan, marineros! ¿Quieren jugar fútbol? ¡Ay! ¡Suélteme! ¡Trae la brújula! Yo la tengo. ¡La tengo! ¡Tenías alguna prisa! ¡Listos para tirar! ¡Les tengo un buen chiste! ¿Por qué los esqueletos no tocan música en la iglesia? ¡Porque no tienen órganos! También. ¿Qué pasó con cien pies? Encontró una brújula. ¡Y un cargamento de piratas! Suéltela. Voy a regresar. Ten cuidado, Doña Araña. Oh, pobre cien pies. Nos salvó la vida allá abajo. ¡Cuidado! ¡Vaya! ¡Cien pies! ¡Cómo me veo, chico! Cien pies, no sé si matarte o besarte. Oh, lo lamento. Yo también. Yo quisiera... quiero disculparme, Saltar. Quisiera disculparme. Quiero decir... ¡Ya basta! ¡Silencio! ¡Me congelo! Amigos, la brújula está lista. Señor Cien Pies,
Te suplico nos hagas el honor de sacarnos de esta incómoda hielera. Será todo un placer. Me parece que ya estamos muy cerca. Admiro tu valentía, Arañita. Es la verdad. Estaremos muy pronto, sin duda. Gracias, señora Mariquita. ¡Vamos, amigos! ¡Se terminó el descanso! Pronto disfrutaré de un salto de altura en la gran ciudad, señor Cien Pies. Por supuesto, señor Saltamontes. ¡Ay, qué sueño! Lo que daría por una taza de café. ¡Qué pereza! Amigo mío, he venido a relevarte. Dije que yo navegaría. No puedo fallar. No puedo fallar. Ah, bien hecho, amigo. Gracias, señor Saltamontes. Ah, sí, Jim. Te desperté. Perdona, ahora mismo guardo esto. No, no. Me gusta. Oía eso en casa de mis tías todas las noches antes de dormir. Tú tocabas, ¿verdad? Todos los saltamontes tocan música. ¿Los saltamontes? ¿Lo intentan? Sin duda has oído esto. Uh-huh. Horrible, ¿verdad? Es de grillos. La música tiene que ser la voz del alma. ¿Eso qué quiere decir? Quiere decir que cuando soy dichoso, mi música suena así. Y cuando estoy triste, suena así. Estaba triste, solía meterme a la cama con mis padres. Pero eso fue hace mucho tiempo. Sé que estarían orgullosos de ti, Jim. Igual que nosotros. Tiempo es de pensar, ¿a dónde estamos ya? De tan lejos hasta acá venimos. Déjenme decirles, y también lo digo yo, si llegamos hoy bien hasta aquí, solamente fue por ti. Amor, dulce ilusión. Amor, nunca llega cuando piensas tú. Sentimos más por ti. Queremos ya familia ser, familia ser. Los demás y tú. Pudo irnos mal de no tenerte aquí. ¡Muertos ya! Nos hiciste estar unidos. ¿Yo fui? Déjenme decirles, y también diremos hoy, que nunca habrá cariño igual como el que hay por ti. Amor, rara sensación. Amor, hace todo como quieres tú. Bien lo sabes tú, queremos ya
familia ser, familia ser, yo y tú. Polvo y cenizas a su lugar. Nos llegaste a salvar. Amor, dulce ilusión. Amor, hace todo como quieres. Amor, hoy sentimos más por ti. Queremos ya familia ser. Familia ser, yo y tú. Siempre estaremos juntos, ¿verdad? Claro que sí, aunque no quieras, para siempre. ¿Eh? Miren, amigos, ya llegamos. Es cierto. Ciudad de Nueva York. Gracias al cielo. Oh, maravilloso. Miren el parque. Fabuloso. Hermoso. Hemos llegado. Qué vista tan maravillosa. Ahí está Doña Libertad. Casi puedo oler la hermosa tierra. ¡Qué cosa tan bella! ¡El edificio Empire State! ¡Vean esas luces! ¡Muy bien, Jim! Bien hecho, Jim. La ciudad nos espera. Recuerda, Jim, la primera impresión es muy importante. ¡Nos llevarán a Chelsea! ¿Podría ser? ¡No! ¡No puede ser! ¡Ese es el Rino! ¡Oh, Jim! ¡Haz algo! ¡Vamos todos! ¡Suban por las cuerdas! ¡Deprisa! ¡Jim! ¿No vas a subir también? ¡No! Se tragó a mamá y a papá, pero no se tragará a mis amigos. ¡Acércate! ¡Quiero ver tu cara, bestia malvada! ¡A que Dios Todopoderoso nos ampare! ¡Recuerda lo que te dijeron tus padres, Jim! ¡Intenta verlo desde otro ángulo! ¡No eres un rinoceronte de verdad! ¡Eres solo mucho humo y ruido! ¡No te tengo miedo!
Esto está mal. ¿Dónde está el Empire State? Mabel, tenemos un enorme objeto no identificado. ¿Cómo es? Pues es redondo, parece una fruta gigante o algo así. ¿Pero qué es? ¡No sé qué sea! ¡Manda la grúa más grande de Nueva York! ¡Está sobre él, niño! ¡Llegamos! Bueno, llegué yo. ¿Qué es eso? Sujétate. ¿Ha visto algún insecto grande? ¿Insecto grande? ¿Qué tan grande? Ojalá estén bien. ¡Vamos atrás, atrás! ¡No se acerquen a los camiones, no estorben! Calma, hijo. Estarás bien. Vamos, hijo. Ya te tengo. ¿Qué es eso? ¿De dónde eres? ¿Por qué estás aquí? ¿Por qué? ¿Dónde? ¿Cuándo? ¿Por qué? Un momento, señores. Es un niño, por favor. Cálmate, pequeño. Nadie te hará nada. ¡Mire! ¿Qué es eso? ¿Qué es eso? ¡Está destrozado! ¡Ah, ya le quito el ¡No! ¡Angelito! ¡Qué amables en cuidar tanto a nuestro sobrinito! ¿Quiénes son? Somos las tutoras legales del niño. ¡Lo echamos tanto de menos! ¡Lo llevaremos a casa! ¡Con el durazno, claro, nos lo llevaremos! Un momento, un momento. Vamos a ver. ¿Quieren decirme que esta cosa es un durazno? No, un durazno. ¡Nuestro durazno! ¡Nuestro durazno! ¡Enséñale, Sponge! Sí. Sí, parece que el durazno es de ella. ¡Sí! ¡Lo queremos mucho! ¡No es de ellas! ¡El viejo me dio las cosas verdes a mí! ¡Con ellas pudo crecer! ¡No trates de desmentirnos! Paciencia, querida. No olvides su estado. ¿Su estado? Es un mitómano. Es tan triste. Necesita tratamiento. Por eso estamos aquí, para llevárnoslo. Así que ven con nosotras, queridito. No soy mentiroso, ella sí. ¿Se da
una cuenta oficial. Es urgente que nos lo entregue de inmediato. ¡Dejen hablar al niño! ¡Sí! ¡Abre, abre! ¡No! ¡Está bien, está bien! Hay que llegar al fondo del asunto. Esta cosa es un durazno. Está bien, lo acepto. Ahora, ¿podría alguien decirme cómo llegó aquí? ¡Lo atamos a 100 gaviotas! ¡Qué locura! ¡Es la verdad! Yo, Doña Araña, el Cien Pies y el Saltamontes Verde. Creo que se volvió loco. Todo eso lo ha soñado. Bueno, tal vez así empezó todo. Como un sueño, pero así es todo, ¿no? Esos edificios, esas luces, toda la ciudad. Alguien tuvo que soñar con todo. Y tal vez sea lo que hice yo. Soñé con venir aquí y lo logré. El pobrecito necesita su medicina. Nos lo llevaremos. ¿Y el durazno? A nuestra linda casita en la colina. Vamos, regresas a casa con nosotras. No me iré. ¿Qué dijiste? Dije, no me iré. Odio esa casa. Y mi cuarto frío y donde siempre tengo hambre. ¡Calla! ¡Ya basta! ¡Y donde me golpean! ¡Oh! ¡Oh! ¡Vete! ¡Y me dicen que no soy nada! ¡Cállate! ¡Cállate! ¡No, otra vez! ¡Tiene el corazón! Atravesé el mar en el durazno. Aterricé en el edificio más alto de todo el mundo. ¡Yo lo hice! ¡Yo no soy el que no es nada! ¡Ustedes sí! ¡Y nunca regresaré ni yo ni el durazno! ¿Cómo te atreves a hablarnos así? ¡Cuidado! ¡Controlen esto! ¿Qué? ¡Acá arriba! ¡Hola! ¡Aquí estamos! ¡Hola, amigo! ¿Qué son? ¡Joven Jim! ¡Te extrañamos! ¡Vaya! ¡Necesitas que bajemos a ayudarte! ¡Insectos gigantes! ¡Oigan, brujas feas! ¡Ayúdenos! ¡Aquí estamos, pequeños! ¡Hola, Jim! ¡Les dije que eran de verdad! ¡Hola, amigo mío! ¡Permiso para aterrizar! ¡Es increíble! ¡Vacilo! ¡Rápido, rápido! Es realmente increíble. El niño decía la verdad. ¡Saquen a esas dos brujas de aquí! Prensas, noticia para primera plana. Insectos grandes en la Gran Manzana. Con letras enormes, pequeño Lindy navega en durazno. Niño héroe y sus amigos insectos. ¡Escúchenme! Estos son mis amigos, de los que tanto les hablé. El señor Cien Pies. ¡El Saltamontes Verde! ¡La Luz Gris! Hola. ¡La señora Mariquita! ¡Señorita Araña! ¡Y la Luciérnaga! ¡Dios bendiga las colonias! ¿Podemos comer durazno? ¡Claro! ¡No durará para siempre! ¡Adelante! ¡Oye! ¿Cómo te llamas? Se comieron el durazno hasta llegar al hueso.
y lo instalaron en el parque central como su hogar permanente. Y Jim Henry Trotter, que fue el niño más triste y solo de todo el mundo, tenía ahora una nueva y amorosa familia y todos los amigos del mundo. Jim, la cena está lista. Está bien, ya casi acabo. Y entonces las gaviotas siguieron volando. Y como las visitas de Jim le suplicaban una y otra vez que les contara su aventura con el durazno gigante, deseó el modo de compartirlo con todos. Y eso es todo lo que han visto aquí. En una colina comenzó, y de un chiquitín que trabajaba como un perro fiel. Por suerte él un día se escapó. Llegó un mago ahí con su magia tal, y sus verdes criaturitas que vestían muy mal. Dijo: puede que no sepas que te he venido a salvar, tus hazañas se van a contar. Muy buenas nuevas para ti, muy buenas nuevas tocarán. Muy buenas nuevas hay aquí, muy buenas nuevas llegarán. Los problemas resolví. No podían saber que cada día en peligro ellos están. Querían escapar de ahí, no sabían qué hacer. Pensando así el tiempo perderán. Todo eso un día cambió. El niño un buen consejo dio. Volaron sobre el mar, la aventura peligrosa fue, pero juntos lo lograron, llegando hasta el confín, y su amistad así creciendo fue, cuidando uno al otro. Muy buenas nuevas para el campo, muy buenas nuevas a la ciudad, muy buenas nuevas es el canto, muy buenas nuevas. Ahora quiere entrar tras de la ventana, no va a esperar, va cubriendo todo para toda edad.